parau nō te ʻaiteite mai hoa here mā, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 45 nō te ʻāvaʻe nō Tītema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau. I teie tuiraʻa pō e mana ai te faʻaearaʻa ʻohipa a te ʻāmuitahiraʻa o te mau rave ʻohipa a te hau, te FRAPP, ma 13 tahua tauraʻa manureva e mau roa te tereraʻa ʻohipa, tē faʻaineine ra te mau taiete utaraʻa nā te reva ia rātou. Noa atu, ʻua tāhuri te faʻatereraʻa a Michel Barnier inanahi nei, ʻua tupu iho ā te taʻahiraʻa a te mau rave ʻohipa a te hau, hau te 400 rahiraʻa o rātou tei pāhono i te tītauraʻa nō te pātoʻi i te ʻōpuaraʻa ture i ʻōpuahia mai Michel Barnier, e nō te faʻaara atoʻa i te tino ʻāpī e mono mai, ʻia faʻaʻorehia teie ʻōpuaraʻa ture. Nāhea te pāruru i tō tātou ʻōtiʻa moana i mua nei, te tautai tiʻa ʻore, te utaraʻa rāʻau taʻero, te haʻaviʻiviʻiraʻa i hau atu, hōʻē pupu faʻehau ārai fifi i niʻa i te moana, tē faʻaʻohipa roa i tō rātou tiʻaraʻa i teie poʻipoʻi, hōʻē faʻaineineraʻa ʻo tei rave roa hia i roto i te ʻōʻoʻa nō Papeʻete. E nō tā tātou faʻanahoraʻa Tōʻu Hiroʻa, e faʻahiti mai tātou i te parau nō te tapa i tūtūhia e Hinatea Kolobani e tōna hoa tāne ʻo Moeava, tapa i topahia te iʻoa Tara. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, teie ia parau poto nā tātou i napō nei, te ārea nō te hora 8, hōʻē ā taʻata ʻo tei pohe i niʻa i te porōmu, e te reira i te mataʻeinaʻa nō Amanahu nei i Popora, 42 matahiti tō teie taʻata, ʻua ū atu tōna faʻauraʻa piti huira i niʻa i te tahi pereʻoʻo, e i te mea hoʻi ʻaita e tāupoʻo pāruru tō teie taʻata, tōna upoʻo tei pēpē maitaʻi, uta-rū-hia mai ʻoia i napō nei nā niʻa i te manu tautau i te fare utuuturaʻa maʻi nō Taʻaone. E ʻia au te mau tītorotororaʻa, te taʻata faʻahoro pereʻoʻo, ʻaita ʻoia i inu i te ʻava, ʻaita atoʻa i puhipuhi i te rāʻau taʻero. Tei pāpū, teie te 33 raʻa a te taʻata ʻo tei pohe i niʻa i te porōmu mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti e tae mai i teie mahana, nō reira hoa here mā, ʻa vai ara noa ia tātou, ʻia tere anaʻe tātou nā niʻa i te porōmu. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, i teie pō e mana ai te faʻaearaʻa ʻohipa e tūraʻihia e te ʻāmuitahiraʻa FRAPP, ʻaita atu tā rātou aniraʻa i te faʻatereraʻa hau fenua i haʻamaraʻahia 1500 toata farāni i niʻa i tā rātou moni ʻāvaʻe, ʻia ʻore teie aniraʻa e fāriʻihia e mau roa te tereraʻa ʻohipa i te reira, i niʻa i nā 43 rahiraʻa tahua tauraʻa manureva i Pōrīnetia nei. I teie taime tē tīaʻi ra te ʻāmuitahiraʻa FRAPP ʻia tupu te hōʻē fārereiraʻa e te faʻatereraʻa hau fenua, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Matahi Horahi. ʻIa mana noa atu te faʻaearaʻa ʻohipa ananahi, 70 rereraʻa tā Air Tahiti i tārena. 1200 ia horopātete tāna e uta. 43 tahua tauraʻa manureva e fifi i te faʻaearaʻa ʻohipa. Taʻa ʻē noa atu i tō Papeʻete, Raʻiātea, Popora, Raʻiroa, Cook Airani, ʻua ineine ra teie taiete. Pour demain, l'ensemble des vols est maintenu, mais malheureusement, ben, Nō teie taime nei, eʻita tā mātou mau rereraʻa nō ananahi e taui. E hiʻo mātou i te hopeʻaraʻa o teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua tītau atoʻa mātou i te pū o te fāriʻiraʻa manihini, nō te tūʻati i te mau rātere nō te ara e tae mai, eʻita e pāpū e reva ānei rātou nā te mau motu, e rahi te taʻata ananahi, e ʻua tuʻu atoʻa mātou i te mau pupu ʻohipa hau. Te tauraʻa Air Tahiti i niʻa i te hōʻē hepetoma faʻaearaʻa ʻohipa, 11 200 horopātete e fifihia, 1600 rahiraʻa rātere, e tāna pau, 150 mirioni. Nō Air Moana, e fifi atoʻa ʻoia, nā roto i teie faʻaearaʻa ʻohipa, e mau te tahua tauraʻa nō Nukuhiva, Hiva ʻOa, e ʻo Moʻorea. Malheureusement, le service minimum ne pourrait pas être mis en place. Eʻita mātou e ineine nō ananahi nō te ʻimiraʻa i te tauturu i te nūnaʻa, eʻita atoʻa i teie hopeʻa hepetoma nei. Teie rā, mai te peu e maoro noa atu teie faʻaearaʻa ʻohipa, e nahonaho mātou nō teie monirē nei, ei tautururaʻa i te nūnaʻa. Nā te manureva teie e piʻi atoʻa nei te mau hoani, i te haere atu i niʻa i tā rāua nau tahua natirara nō te mau haʻamāramaramaraʻa. Mahana piti, e haʻamata atu ʻo Air Tahiti i te faʻahoʻi 1200 tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa. Mai te faʻaearaʻa ʻohipa i maʻiri, ʻua ani atoʻahia te toru a te mau tāvana, nō te faʻaʻohiparaʻa i te utaraʻa o te mau horopātete i te mau motu, haere roa atu i te tahua tauraʻa manureva, tē ʻore e ō i roto i te faʻaearaʻa ʻohipa. E mai te peu e tupu iho ā teie faʻaearaʻa ʻohipa a te ʻāmuitahiraʻa FRAPP, e fifi atoʻa te ʻimiraʻa faufaʻa a te mau taʻata faʻahoro pereʻoʻo, uta rātere, taxi, e tae noa atu i te mau māmā hoʻohei i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. Tō rātou mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, uiui faʻahouhia e Matahi Horahi. ʻAita ʻo māramarama maitaʻi ra i niʻa i te reira vāhi, nō te mea tā rātou, tuhaʻa moni, tei niʻa aʻe na. E tā mātou, tei raro roa ia, teie nei, mai te peu faʻaea rātou i te ʻohipa, mātou, e fifi mātou, i niʻa tā mātou raveraʻa ʻohipa, i niʻa tā mātou mea noaʻaraʻa te moni, e? Te oraraʻa o te mahana e mea fifi atoʻa hoʻi nō te tahi pae, e? E nehenehe atoʻa hoʻi e parau e turu atoʻa hoʻi, e? Nō te mea, mea teiaha atoʻa tō tātou oraraʻa i niʻa i te tino o te fenua teie mahana, e te turu nei. E mana tō rātou nō te mea terā. Nā hea atu paʻi, obligé hoʻi ia mātou e, nā hea paʻi, haere mai, ā? E te hoʻi tā mātou moni, te mau, ā? E te moni ō mai. Parce que mātou, tā mātou mau tiare, mai tāʻu i terā. Mai tae mai terā mau tiare nā te motu. Obligé mātou ʻaufau terā mau tiare. ʻAita e taʻata mea hoʻo tā mātou hē. ʻAita e tā mātou tiare, mea faʻaruʻe, mea faʻaruʻe pauroa. Terā atoʻa tā mātou e peʻapeʻa ra, nō tā mātou ʻimiraʻa, te tiare, mea ʻaufau pauroa te mau mea i teie nei, mea ʻaufau. Taui tā tātou tumu parau, ʻua faʻaroʻohia te piʻiraʻa a te mau ʻāupupu e pāruru ra i te mau rave ʻohipa a te hau, inaha i te poʻipoʻi hau i te 400 rātou o tei taʻahi nā roto i te aroā nō Papeʻete, nō te pātoʻi i te ʻōpuaraʻa i manaʻohia e te faʻatereraʻa Michel Barnier, e i te mea ʻua faʻatāhurihia tāna faʻatereraʻa inanahi nei, tē faʻaara nei teie mau rave ʻohipa i te taʻata e mono mai iāna ʻia faʻaʻore atoʻa i teie ʻōpuaraʻa ture. Andy Ebb e ʻo Atena Milcam tei ʻāpeʻe i te taʻahiraʻa. ʻUa faʻareva te ʻāupupu pāruru ENSA mai Toʻatā e te toeʻa mai Tarahoʻi nō te tāpae i te ʻōfaʻi tihi ʻāpau vānaʻa ʻōpā. Non, non, non à la baisse des salaires ! Noa atu ē ʻua tāhuri te faʻatereraʻa a Barnier inanahi ra, ʻua hinaʻaro te taʻatoʻaraʻa e haʻapāpū i tō rātou manaʻo pātoʻi i teie ʻiriti ture. E ʻere nā mātou te hape e maʻi nā mātou, mai te mea e iu mātou i niʻa i te purōmu, mea nāfea atu ra ia. E haere ia mātou i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻaita mātou e nehenehe e faʻaʻore haʻapiʻi, tē parau ra ia rātou ē, noa atu ē, ʻua iu ʻoutou, ʻua maʻi hoʻi ʻoutou, e tāpū noa hoʻi mātou tā ʻoutou pūtē moni. ʻAita mātou māuruuru. Terā ia tā mātou e haere mai ʻō nei. I niʻa i tā mātou taiʻoraʻa, tē vai ra 800, ʻaore rā fātata roa 1000 taʻata e tiʻa rātou e faʻaea roa atu terā ʻohipa, mai te feruri mai te mātou ē, te ʻāpoʻoraʻa ʻāpī, nehenehe rātou e tuʻu faʻahou mai teie parau. Tārenahia te fārereiraʻa i te 11 e te 12 nō Tītema, ʻua faʻaoti te ʻāupupu pāruru a te mau mūtoʻi fare ʻauri e ʻāmui atoʻa mai, ʻua fārerei atoʻa i te tōmitera teitei. Tē hinaʻaro rātou ē, nō te faʻaʻī paʻi terā paʻi ʻāfata tā rātou ē, tē fifi ra paʻi rātou i te peʻau moni. E nehenehe paʻi mātou ē, te mea parau fea e fonctionnaire, ē? E mea paʻi vache à lait paʻi parau nei nā roto tō tātou mea, nā roto tō rātou reo. Pauroa te mau parau fea mai tā mātou fea e rave ra i te ʻohipa i Nūtania, tātutu. ʻUa haere te tau faʻatuhaʻaraʻa. ʻImi te rāveʻa ē, nō te hepu faʻahou mai, remplacer mai paʻi ia rātou. Faʻahoʻi mai tā tātou mau parau tamariʻi. Terā tā tātou e hinaʻaro ra. E faʻahepo noa ia mātou, ʻua ora maʻi roa mātou. Terā tā mātou haere mai ʻūʻana ra i ʻō nei, pātoʻi pāpū te mau parau faʻaotiraʻa. ʻUa pāpū, ʻaita teie mau rave ʻohipa a te hau e hinaʻaro i teie mau tauiraʻa. E poʻipoʻi noa aʻe te faʻatāhuriraʻahia te faʻatereraʻa Michel Barnier, ʻua faʻaroʻohia te manaʻo o te peretiteni Emmanuel Macron nō te taime mātāmua roa, ʻua hoʻi mai ʻoia i niʻa i te faʻatāhuriraʻa mātāmua o te tupu i te ʻāvaʻe tiunu ra, i tōna reo faʻatāhuriraʻa o te faʻataupupū roa i te tereraʻa ʻohipa, e te pāpū ananahi, nōminohia te mono o Michel Barnier i Matignon. Faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo, hurihia mai Sam Teinaʻore. Et hier donc, le gouvernement. ʻUa tāhuri te faʻatereraʻa Michel Barnier inanahi nei. ʻAita te mau tiʻa nō te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i tūʻati i tōna mau aveiʻa. ʻA tahi nei ʻohipa maitaʻi te huru ʻa tupu faʻahou ai i muri mai 60 tiʻahapa matahiti. L'extrême droite et l'extrême gauche se sont unies. ʻUa hōʻē te pae ʻaui, te pae ʻatau, nō te aro i te pupu Républicain. Tāpiri atoʻahia atu rātou i te hōʻē tuhaʻa o te pae rahi. Nous ne pouvons nous permettre ni les divisions. ʻAita mātou e nehenehe e ʻimi i te ʻāmahamaharaʻa ʻaore rā, faʻaea noa mā te tiʻa ʻia tupu te ʻohipa. E nōmino vau i teie mau mahana e haere mai nei i te hōʻē faʻatere hau nui mātāmua, e ani vau iāna ʻia haʻamau i te hōʻē faʻatereraʻa e ʻohipa nō te taʻatoʻaraʻa, e ʻo tei ʻāmui atu i te mau pupu atoʻa e hiaʻai nei e ʻohipa, ʻeiaha rā e faʻatāhuri. Sa priorité sera le budget. Tāna ʻohipa mātāmua roa te tāpura faufaʻa, e tuʻu ʻoia i te hōʻē ture i mua i te mau tiʻa nō te ʻaporaʻa ʻiriti ture, hou te ʻāfaraʻa o teie ʻāvaʻe tītema. ʻIa tāmau noa te mau piha ʻohipa a te hau i tō rātou ʻohipa. Les choix de 2024. E teie faʻaararaʻa nō roto mai te pū faʻatereraʻa nō te 47 taʻata ʻāpī o tei roʻohia i te maʻi dengue, tae noa atu ia Tahiti ʻo Moʻorea, ʻua parare atoʻa teie maʻi nā te mau motu, mai tā tātou e ʻite mai ra i niʻa i tā tātou paruai, ʻāreʻa nō te maʻi hota huti parauhia te coqueluche, 49 taʻata ʻāpī o tei roʻohia i teie maʻi i Tahiti, Moʻorea, e ʻua tae roa i Raʻiroa, nō reira hōmā ʻa faʻaʻohipa i te mau mauhaʻa, i te mau rāveʻa nō te pārururaʻa ia ʻoutou. Taui tā tātou parau, nāhea i te pāruru i tō tātou mau ʻōtiʻa moana i mua nei, te mau tautai tiʻa ʻore, te feiā hoʻi e uta mai nei te mau rāʻau taʻero i ō tātou nei, te mau haʻaviʻiviʻiraʻa i te vai atu ra, tei pāpū hōʻē rururaʻa taʻa ʻē o tei faʻatupuhia i teie poʻipoʻi nei. Muri mai, ʻua faʻaʻite mai te mau faʻaheau ārai fifi i niʻa i te moana i tō rātou ʻaravihi, ʻua tupu te tahi tāpura ʻohipa haʻapiʻipiʻiraʻa i te reira i roto i te ʻōʻoʻa nō Papeʻete, rarahu mahaʻa o Thomas Chabrol tei ʻāmui atu i roto i te faʻaineineraʻa. Pāruru te mau ʻōtiʻa moana, ārai te mau fifi mai te painoraʻa taʻata nei, ārai nō te tāpeʻa te mau pahī e faʻahoʻi mai te mau rāʻau taʻero i te fenua nei, ʻua rau te mau rāveʻa nō te hiʻopoʻa teie tuhaʻa moana i ō tātou nei. And things that we can learn to better preserve culture, better preserve E i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa, ʻua tāuʻa parau mātou i niʻa i te mau rāveʻa o terā e terā fenua e faʻaʻohipa nei i ō rātou. ʻImi i te mau rāveʻa pāpū e tano e rave nō te ārai hoʻi ra i te parau nō te arutai mareva nei, te mau rāʻau taʻero, te tautai a te mau fenua nō rāpae mai i ō ʻoutou. Rāveʻa atoʻa teie nō te tāhōʻē i roto i te parau nō te ārairaʻa i te mau fifi huru rau i niʻa i te moana. It's something that where we're all winning. Hōʻē taime i te matahiti e faʻatupu ai teie huru faʻanahoraʻa, taime atoʻa ia te reira nō te faʻatītīʻaifaro ʻaore rā faʻatūʻati i te mau rāveʻa nō te fenua nei e i niʻa i te moana. Mea faufaʻa roa nō mātou teie mau ʻaitoiraʻa tae roa mai i teie mau faʻaʻiteʻiteraʻa, inaha nā teie atoʻa e tūraʻi ia mātou i te ʻimi i te mau rāveʻa ʻāpī nō te ārai e haʻafaufaʻa atoʻa te mau ʻaitoiraʻa i roto ia mātou e te nuʻu faʻehau nō te ara mai. I muri i te parau nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata painu, ʻua faʻaʻite atoʻa te mau mūtoʻi ʻōtiʻa i tā rātou tuhaʻa ʻohipa. Nuʻu atu ā te tau, nuʻu atoʻa te mau tāhunaraʻa e rave rau a te feiā e ʻāfaʻi mai i te rāʻau taʻero i te fenua nei. Terā rā, tāʻu e faʻahiahia nei, ʻua ʻitehia te tahi ʻaravihi o te mau mūtoʻi ʻōtiʻa, nā roto i te hiʻopoʻa maitaʻiraʻa te huru ʻaore rā te pinepineraʻa o te tere. Te tahi atu mau tāpaʻo e ʻere i te mea mātou i ʻite noa hia ra. E i te pae hopeʻa, ʻua rave te mau nuʻu faʻehau moana i te faʻaʻiteraʻa hopeʻa, i niʻa ia i te parau nō te tāmāraʻa e pāruru i te moana i te mau viʻiviʻi atoʻa. I te poʻipoʻi hau i te 105 tauturu o tei ʻāmui atu i te ʻōtuʻe nō Te Faurua i Mahina, e te reira nō te faʻahanahanaraʻa hoʻi i te parau o te mau taʻata e hōroʻa ra i tō rātou taime nō te tautururaʻa i te huiraʻatira mā te tāmoni ʻore, ʻōroʻa tei ʻore faʻatupuhia ʻa 10 matahiti i teie nei, tei pāpū tē vai ra te mau taʻata, ʻua hau te 40 matahiti i teie nei tō rātou tauturu noa raʻa i te mau ʻutuāfare, mā te ʻore e fānaʻo i te hōʻē tino moni, terā mai tō rātou parau tātarahia mai Naya Bennett e ʻo Sophie Gebel. Te tāʻatiraʻa Lions Club a te mau vahine ānei, te haʻaraʻa nā muri i te feiā nohoraʻa ʻore, te ʻōpereraʻa i te mau pūʻohu āpeni nā roto i te mau aroā nō Papeʻete, te haʻaraʻa i pihaʻi iho i te mau mata ruʻi, e i teie mahana i roto i te tāʻatiraʻa SOS Onohi, 40 matahiti o tōna oraraʻa, tō Annie faʻataʻa nō te mau tāʻatiraʻa. Nōna te mea faufaʻa ʻia riro mai ʻoe ei taʻata tauturu tāmoni ʻore pāpū, ʻo te here ia. Mai te peu ʻaita e here i tō ʻoe ʻāʻau, ʻaita ʻoe e nehenehe e tauturu i te tahi taʻata e māuiui ra. Nō te mea, terā taʻata e māuiui ra, mai te peu ʻua pēpē ʻoe. E ʻua pēpē ʻōna, terā pēpē tā ʻoe e fārerei, ʻia heva ʻōna, heva atoʻa ʻoe. ʻAita ʻoe e nehenehe e tauturu taua taʻata ra. Nā mua roa, haʻapiʻi iā ʻoe, e amo terā māuiui, e maori rā te tātarahapa. Te tātarahapa, ʻia matara terā fifi, ʻua ora ia ʻoe. E nehenehe ʻoe, haere mai i roto iā mātou nō te tauturu terā taʻata e māuiui ra. 80 matahiti tō Annie i teie mahana, maoti atoʻa te turu pāpū o tōna ʻutuāfare i roaʻa ai iāna i te ʻāpeʻe i te feiā i roto i te fifi. E mai te peu tē tāmau noa ra ʻōna i tāna tuhaʻa ʻohipa i roto i te tāʻatiraʻa SOS Onohi, tē piʻi atoʻa ra ʻōna i te feiā ʻāpī ʻia haere mai e mono i te feiā paʻari. I au te faʻatereraʻa o te faʻatureraʻa i mua i te ture, te DIRAJ, tei ʻōhia 9000 tāʻatiraʻa i Pōrīnetia. Matahiti 2001 te tītorotororaʻa hopeʻa i te faʻatupuraʻahia. ʻUa ʻitehia ē, mai te peu faʻahepohia te hau fenua i ʻaufau i te taʻata tauturu atoʻa, Tītauhia iāna i te faʻataʻa i te hōʻē tāpura faufaʻa i niʻa i te faito, 2 miria 100 mirioni farāni. I reira noa ʻoe i ʻite i te faufaʻa o te mau tāʻatiraʻa. Nō reira, tītauhia e haere mai tauturu ia rātou. I te matahiti i muri nei, e ruru ai te tōmite mātāmua te oraraʻa o te mau tāʻatiraʻa. Nā te reira e faʻaʻite mai te mau fifi tā rātou e fārerei nei. Rāveʻa atoʻa nō te hau fenua, te hau farāni e te mau ʻoire, faito, fāfā, ʻāpeʻe pāpū atoʻa i te tiʻa, ʻia ravehia nō teie mau tāʻatiraʻa. Muri mai ia Mahina, nā Moʻorea e fāriʻi i te mahana nō te ao nei, ʻo te mau taʻata tauturu tāmuni-ʻore-hia. Terā te taime tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻāpī, Tōʻu Hiroʻa. ʻOia mau hoʻi, nō teie pō e tāpeʻa mai tātou i te parau Hinatea Colombani e tōna hoa tāne ʻo Moeava, ʻua tui tō rāua roʻo nō te ʻohipa tūtūtapa, ʻua ʻōpere i teie faufaʻa i roto i te mau tamariʻi 10 matahiti i teie nei, hōʻē tapa tā rāua i tūtū ʻāmui, topahia te iʻoa Tara, ʻua fārerei-roa-hia atu rāua e Matahiti Tāvae. Tōʻu manaʻo, te tapa e taoʻa hanahana nō tātou, e taoʻa teie nō tō tātou ʻāiʻa, nō tō tātou huaʻai atoʻa, nō te mea, nā te ʻohipa tā tātou e rave, e rave tātou te ʻohipa nō te huaʻai te haere mai. ʻUa haʻamata vau e here i te tapa, terā taime ʻua ori vau i muri iā Toa Riva, te pupu Toa Riva, e ʻua pūʻohu vau i roto i te hōʻē tapa nō teie ia ori. E terā taime putapū roa tōʻu ʻāʻau. Nā Moe e tūtū teie tapa, e nāʻu e pēni i niʻa i teie tapa. Tapa hāmanihia i te au tē, hōʻē noa tumu, tei rave, pēnei e 3 matahiti tāna, e ono ʻaore rā e vaʻu hepetoma nō te tūtūraʻa, fākata roa e 8 hora pauroa te mahana. Mai te peu ʻaita ʻoe e haʻapaʻo te tanuraʻa o te aute, ʻaita ia ʻoe e nehenehe e hāmani hōʻē tapa mai teie huru, terā ia, e haʻapaʻo nā mua i roto i te faʻaʻapu te mau tumu, nō te mea e tupu maitaʻi ʻōna, 2 matahiti noa, e nehenehe ʻoe e rave te aute nō te tūtūraʻa tapa. Nō te mea tōna huru maitaʻi, ʻōhie atoʻa nō te tūtū. ʻŌpani roa i tā tātou veʻa nō teie pō mahanahana nei. Faʻaea noa mai, niʻa iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai i roto noa maʻa te meti e Emma Mathieu, ananahi te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma nā Mata Ihorei i rauti mai tā tātou veʻa. Haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i hōmai i niʻa i te purōmu teie hopeʻa hepetoma, pāruru maitaʻi ʻoutou. E mai te peu i terā hora tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. Te aroha ia rahi, pārahi. Te